Adissiatz a totis. Ara anam parlar del tractament automatic de l'occitan e de la bastison dels primièrs corpusses anotats. Es un trabalh fach en comun amb Alexandra Miletic, Mariana Vergés-Corret, Clamença Pojada, Jean Sibille e Louise Esher, qu'èrem totes al laboratòri CLE a l'Universitat de Tolosa del temps del projècte Linguatec, levat Mariana, qu'es a Peitius. Dins aquesta presentacion, perdon, dins aquesta presentacion, explicarem d'en primièr, per començar, perqué e cossí volèm bastir d'aisinas e de ressorsas per l'occitan. Puèi explicarem de qué èra nòstre punt de partença. Presentarem lo punt màger que son las avançadas del projècte Linguatec e acabarem per un bilanç d'amiras. Alara, d'en primièr, anam dire, abans de començar, dos mots sus l'occitan, qu'es una lenga viva parlada per de milierats de locutors sus aquel airal que vesètz, qu'es una lenga romanica despartida en dialèctes. Se tròba que l'occitan a d'indicators de vitalitat numerica bons, mas que a pauc de ressorgas d'un punt de vista del tractament automatic. E nòstra, doncas, se volètz, las grandas lengas nacionalas son plan provesidas en aquelas ressorgas e aisinas, lo catalan e l'euskara o son plan, mas mens qu'aquelas lengas nacionalas, e l'occitan, amé d'autras lengas de França en particulièr, son pauc provesidas. E nosautres, nòstra escomesa es de provesir l'occitan per tal que siá una lenga vesedoira sus la tela, per ne far una lenga de comunicacion numerica e tanben, mai que mai per nosautres, ajudar los lingüistas que la vòlon descriure. Per aquò far, nos anam embarcar dins una mena de cadena de tractament que va consistir d'en primièr a crear de corpusses, a los trocejar, a los analisar d'un primièr biais e d'un segond biais. Explicarem aquò. Doncas, abans de començar lo projècte Linguatec, aviam agut l'escasença de bastir una basa de tèxtes en lenga occitana que s'apèla la basa Batelòc, que podètz consultar en linha. Es dins aquela basa qu'anèrem pescar los tèxtes per crear de corpusses qu'apelam, e per far un corpus que disèm nus, es a dire que i a pas res que lo tèxte dedins. Après aquò, a la començança del projècte Restaure, Mariana programèt un segmentaire per l'occitan que nos permetèt d'aver nòstre corpus aquí, trocejat en mots e frasas. Etapa seguenta, Mariana, amb l'ajuda de Asaf, bastiguèron un primièr modèl de talisman que n'avètz ausit parlar aqueste matin per l'occitan. Nos permetèt atal de bastir lo corpus Restaure, amb tot un trabalh tanben d'anotacion manuala per corregir las anotacions automaticas. E aquí çò qu'aviam, doncas, quand comencèrem lo projècte Linguatec en 2018. Alara, dins aquel projècte, avètz comprés dempuèi aqueste matin que l'occitan èra aquí coma una de las lengas dels Pirenèus trabalhadas en collaboracion amb de monde d'un pauc pertot dins los Pirenèus, perdon. Per l'occitan, èrem nautres, lo laboratòri CLE de l'Universitat de Tolosa amb lo CNRS e lo Congrès Permanent de la Lenga Occitana, los partenaris, e nòstra tòca èra, mai que mai, per lo labò CLE, de bastir un analisaire morfosintactic e sintactic de l'occitan e de produsir un corpus anotat. Causiguèrem de nos plaçar dins l'encastre d'un projècte internacional, qu'es lo projècte Universal Dependencies, que se volètz, met a posita dels cercaires d'etiquetas per las categorias dels mots, nom, vèrbe, adjectiu, que s'apèlan las partidas del discors, o pòsts, e tanben d'etiquetas per indicar quinas son las relacions de dependéncia sintactica entre los mots dins una frasa, que s'apèlan las etiquetas DEP. E, en fach, se volètz, i a una comunautat bèla a l'entorn de la creacion d'aqueles corpusses anotats, e i a una granda varietat de lengas. Donc, es plan interessant perque nos permetrà de metre nòstres corpusses per l'occitan dins aquel grand projècte e de comparar las lengas entre elas e nos permet tanben de nos apevar sus corpusses disponibles de las autras lengas romanicas per bastir nòstras ressorgas. Alara, nòstre còrpus pel projècte Linguatec, l'avèm doncas un pauc bastit a partir de un bocin del còrpus Restòra per 4 quilòs de mots, o 4000 mots, e i avèm apondut 16 quilòs de mots novèls. Los genres d'aquel còrpus son en majoritat de literatura, per 15 quilòs, e avèm apondut 5 quilòs de premsa, de Wikipèdia e de blògs, per dire d'aver una diversitat de genres. A la fin del projècte, avèm espandit lo còrpus a tres autres dialèctes, lo gascon, lo provençal e lo lemosin, a nautor de 5 quilòs, çò que nos fa, a la fin, un còrpus multidialèctes, multigenres, de 25 quilòs de mots, majoritàriament literari e lengadocian. Doncas, per començar d'analisar aquel còrpus, faguèrem l'analisi morfosintactica en s'apevant sul modèl bastit dins lo projècte Restòra que vos ai parlat just abans. Faguèrem doncas una anotacion automatica d'aqueles 20 quilòs de mots amb lo modèl de Talisman. Faguèron de correccions manualas, doncas aquí los cinc anotators qu'èrem, trabalhèrem per parelhs e mesurèrem nòstres acòrdis puslèu plan, de 95 del cent, çò que nos permetèt, doncas, d'aver un còrpus prèst per l'analisi sintactica. La primièra etapa d'aquela analisi, que la mèstra d'òbra tota ne foguèt Alexandra Miletich, èra doncas de bastir un primièr modèl d'analisi per Talisman. E aquel punt de partença, Alexandra causiguèt d'o far amb un metòde que se ditz l'analisi multilengas deslexicalizada, vòl dire que s'apevèt sus un còrpus d'autras lengas romanicas per analisar de tèxtes occitans, en fach. E l'idèia èra, amb un pichon, tot pichon còrpus anotat manualament en occitan, de comparar los resultats obtenguts. Los melhors resultats son los amb los corpusses italian, portugués e francés, coma expliquèrem dins un article presentat a Syntax Fest, e lo catalan arribava en quatrena posicion. Çò que cal saber, çò que fa aquel classament es mai que mai la talha del còrpus puslèu que la proximitat lingüistica de las lengas. Doncas, posquèrem amb aquel primièr modèl de Talisman anotar, preanotar automaticament tot lo còrpus e passar, doncas, a la segonda etapa, qu'èra la bastison vertadièra de nòstre còrpus anotat en pòst en DEP, e aquel còrpus causiguèrem de lo batejar Linguatec Tolosa Treebank per l'occitan. E foguèt presentat a la conferéncia LREC. Doncas, aquí, donc, un trabalh tornamai d'adaptacion de manuals a las especificitats de l'occitan, de manuals d'anotacion sintactica. Faguèrem amb aquel manual d'anotacions manualas amb un utís que s'apèla Brat, e vesètz un exemple aquí d'anotacion en cors de trabalh. Tornamai anotacion dobla amb los cinc anotators e amb, en quatre torns, d'anotacion e d'acòrdis un pauc mens bons, mas quand même pro corrèctes, de 80 del cent, e d'entraïnaments successius de Talisman, tot aquò lo faguèrem en seguissent un metòde definit per Karen Ford e collègas, que se ditz lo metòde Agile, que definís una mena de cercle de trabalh successiu juscas a arribar al còrpus final. Après aquò, posquèrem passar a l'etapa 3 per espandir lo còrpus a d'autres dialèctes, coma vos ai ja dich. Aquí faguèrem lo meteis metòde d'anotacion, comparèrem dos modèls, un multilingüe deslexicalizat bastit a partir d'un gròs còrpus de lengas romanicas e un bastit a partir de nòstre còrpus d'occitan pichon de 20 quilòs. E lo resultat foguèt que lo milhor modèl es lo modèl occitan, doncas, se volètz, lo modèl lengadocian per analisar lo gascon, lo provençal, lo lemosin, fonciona milhor que un modèl de las autras lengas romanicas, e mai siaga pus pichon. Es aquò la resulta, çò que nos dona un plan bon espèr per poder espandir nòstre Tolosa Treebank a totes los dialèctes e amé mai d'equilibri entre los dialèctes. Nòstre còrpus es difusit sul siti Zenodo. Aquí la pagina que veiretz se anatz en aquela adreiça. Avèm publicat los trabalhs aquí dins sièis articles que n'avètz las referéncias aicí. Atal, e acabarai per un bilanç e d'amiras. Doncas, lo bilanç es qu'avèm completat la cadena de tractament e qu'avèm ara lo primièr còrpus per l'occitan anotat en partida dels discors e en dependéncias sintaxicas e un modèl de Talisman pus robuste per far los dos nivèls d'analisi. Un bilanç tanben dels principis seguits a l'encòp dins lo projècte Restore e dins lo projècte Linguatec, es qu'avèm cooperat entre lengas, que siá amé l'alsacian, lo picard dins Restore o amé lo basc, l'aragonés dins Linguatec, avèm tornat utilizar de causas ja fachas e avèm difusit nòstre trabalh segon çò preconizat per Soria e collègas. Avèm utilizat de sistèmas per aprentissatge automatic a partir de còrpus anotats e avèm fach servir per aquò Talisman, que vos es estat presentat aqueste matin e qu'avètz vist lo foncionament. Avèm tanben poscut nos ajudar de las aisinas e ressorgas de las lengas mai dotadas de la familha de las lengas romanicas e véser tanben que podèm passar d'un dialècte a l'autre en occitan. Es pas necite de bastir tot a partir de zèro per cada dialècte, e aquò es una bona nòva. Nòstras amiras, plan solide, son d'en primièr d'enriquesir las ressorgas qu'avèm ja, en particulièr Batelòc, que anam ara poder anotar automaticament en POS e DEP, e que volèm far tanben créisser e doblar en volum. Avèm tanben una basa qu'es un corpus parallèl multilengas, que foguèt bastit per Dejan Stošić e Aleksandra Miletić, que vos an presentat aqueste matin tanben lo trabalh sul sèrbe, e que volèm doncas far créisser. Nòstre lexic de formas flexionadas, lo FLÒC, lo volèm tanben far integrar totes los dialèctes. Volèm doncas contunhar aquel trabalh de bastison de corpusses e d'aisinas per totes los dialèctes de l'occitan e per la gestion de la variacion. Aquò serà en particulièr lo trabalh de la tèsi de Clamença. E volèm contunhar de cooperar amb d'autras lengas, per exemple lo parlanjo, lo còrse, e contunhar de trabalhar amb l'alsacian e las autras lengas dels Pirenèus. Aquí, plan mercés a totes, e vos disèm a lèu lèu, acabant sus las referéncias citadas dins la presentacion.